Скъоладзауты олимпиадӕтӕм бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ зонадон иртӕстытӕм сцымыдис кӕнын. Бӕстон наукӕты сӕрдыгон скъола ацы аз байгом технопарк Кванториумы бындурыл. Ахуыр кӕныны фадат дзы ис республикӕйы ӕппӕт скъоладзаутӕн. Цы ног гӕнӕнтӕ сын фӕзындзӕн, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ 45-ӕй 10 боны дӕргъы ахуыр кӕндзысты нымӕцты теори. Бӕстон наукӕты сӕрдыгон скъола ацы аз сарӕзтой сывӕллӕтты технопарк Кванториумы бындурыл. Скъоладзауты цӕттӕ кӕнынц олимпиадӕтӕм. Ам сцымыдис вӕййынц иртасӕн куыстмӕ дӕр. Сегодня открытие математического Сӕрдыгон математикон скъола йӕ куыст райдыдта. Ныртӕккӕ уал у ӕвзарӕн къӕпхӕн. Дарддӕр нӕ бон уыдзӕн нӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнын. Ам ногдзинӕдтӕ райсдзынӕн. Дарддӕр олимпиадӕты мын феххуыс уыдзысты. Сывӕллӕтты сӕрдыгон скъоламӕ ӕвзӕрстой дыууӕ къӕпхӕнӕй. Ахуыр кӕныны фадат дзы ис республикӕйы ӕппӕт скъоладзаутӕн. Фидӕны бӕстон наукӕтимӕ кӕй фӕнды йӕ царды сбӕттын, уыдонӕн лагеры байгом тынг ӕхсызгон у. Раарфӕ сын кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Алыбегты Эллӕ. И, конечно же, с учетом того, что математика одна из основных дисциплин в жизни любого школьника, это безумно интересный предмет, который будет сопровождать вас на протяжении всей вашей жизни. Ахуырдзаутӕ иртӕстыты руаджы сбӕрӕг кӕндзысты нымӕц, структурӕ ӕмӕ тыгъдад куыд баивӕн ис, уый. Ӕрвылбон алыхуызон хынцинӕгтӕ, математикон ерыстӕ ӕмӕ тестытӕ. Министерство образования и науки Республики. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ацы аз сӕрдыгон скъола бахаста ахуырады райрӕзты паддзахадон программӕмӕ. Ацы скъолайы фӕрцы канд республикон олимпиадӕтӕм нӕ цӕттӕ кӕнынц сывӕллӕтты, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕмвӕзадыл цы зонадон ерыстӕ уа, уырдӕм дӕр. Курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 130 ахуырдзауы, уыдонӕй 67 рацыдысты дыккаг къӕпхӕнмӕ. Абон ӕвзӕрстытӕм гӕсгӕ фӕнысан кӕндзыстӕм 45-ы, 10 боны семӕ кусдзыстӕм. Сӕрдыгон скъола фыццаг хатт байгом 2005 азы санаторий Тӕмискъы. Ӕрвылаз йӕ бынат раивы, фӕлӕ сабитимӕ кӕддӕриддӕр фӕкусынц дӕсны ахуыргӕнджытӕ. Ныртӕккӕ лагерь йӕ куыст райдыдта. Разӕй сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы бирӕ ног зонындзинӕдтӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ.